Alors mon avion préféré c'est l'Airbus A320. Tout d'abord parce que c'est notre fleuron national ici, je dirais presque en Europe, puisque c'est un programme européen. Et puis c'est un avion qu'on utilise beaucoup dans le cadre de nos déplacements ici chez ACS. Nous avons un marché qui est très adapté pour ce type d'appareil, donc c'est un 180 places. C'est un avion qui reste le plus, je dirais, économique au niveau de sa consommation de carburant et qui pollue, je dirais, beaucoup moins que certains autres avions qui emportent beaucoup moins de passagers. Pour aller sur de courtes distances en Europe, c'est pour moi l'avion le plus performant sur des vols de moins de 5 heures lorsqu'on a moins de 200 personnes à transporter.